Масленица, ома урсы къуыри кӕнӕ цӕрвисӕн та у хъӕлдзӕг ӕхцондзинадхӕссӕг бӕрӕгбон. Нысан кӕны зымӕгӕн хӕрзбон зӕгъын ӕмӕ уалдзӕгыл та хъӕлдзӕгӕй сымбӕлын. Ацафон бӕстӕ райдайы хъал кӕнын йӕ зымӕгон тарфынӕ. Хур фендавы тынгдӕр, ӕрдзы бацӕуы йӕ тыхы. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнынц Уӕрӕсейы алы регионты дӕр. Уалдзӕджы рбалӕудыл сымбӕлынц стыр зӕрдӕрайӕ музыкалон номыртимӕ, алы хӕдзар дӕр фӕкӕнынц къуырийы дӕргъы алыхуызон блинтӕ. Адӕмӕн ссис иуыл уарзондӕр бӕрӕгбон. Хӕдзарон ӕфсинтӕ алкӕмӕндӕр блинтӕ кӕнынӕн ис йӕхи сӕрмагонд рецепт, чи сӕ цӕхджын аразы, чи та адджын, ӕмӕ афтӕмӕй ӕрвылаз дӕр сбуц кӕнынц сӕ хӕдзары бинонтӕ. Адджын блинтӕ сывӕллӕттӕ дӕр уарзынц фылдӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ байсӕрдӕн вӕййы сгущенкӕйӕ, фыхтӕгӕй, шоколадӕй ӕмӕ ӕндӕртӕй. Фӕлӕ хистӕр кары адӕм та фылдӕр фӕуарзынц кӕсагимӕ, урсагимӕ, рӕвдуанимӕ, зокъотимӕ. Ацы бӕрӕгбон уыйас рапарахат ис адӕмты хсӕн ӕмӕ нысан кӕнынц стыр ӕхсызгонӕй алы рӕтты дӕр. Цоциты Фатимӕ, Шавердаты Нелли, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».